Нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола жакъасеб къуялъ бищун къварагӀараб жо щибин абунани, гьеб ккола нилъеца гӀун бачӀулеб гӀелалъе гӀелму, лъай кье, цохӀо материалда къокълъун чӀечӀого, гьединанго гьезул гӀакълияб рахъ нилъеца цебе тӀезабиги. БетӀер хӀалтӀулеллъун нилъеца гьел гьари, гьедин гьел лъугьине кканани рес гьечӀо, нилъеца гьел Аллагьасукьа хӀинкъулеб куцалда гӀезаричӀого. ГӀелмуги нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб Аллагьасул рахъалдасан жиндие вукьарав лагъасе кьулеб жо букӀи. Диналъулъ бичӀчӀи, хасго ал-Имаму Нававияс Мингьажалъул авалалда рехсулеб бугеб киниги хӀадис, радияллагьу гӀангьуяс: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи бокьун жиндир лагъасе гьавизе, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гӀакълияб рахъги гьесул цебе тӀураб букӀизе кколеблъи Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «وفي الأرض آيات للموقنين», Аллагьасе ракьалдайила гӀаламатал ругила Аллагь вукӀиналде тӀуритӀел гьарулел якъин жодое кьурал гӀадамазе абун. Гьеб якъин, гӀакълу, гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас жиндие вукьарав лагъасе кьулеб жо. Хадубги Къуръаналда хъвалеб ккола: «وفي أنفسكم أفلا تبصرون», нужерго напсазухъ нуж балагьуларищин абун. Кин нуж Аллагьас рижун ругел берал кьун, кин нуж Аллагьас рижун ругел кӀалъазе мацӀ кьун, кин нуж Аллагьас рижун ругел пикру гьабизе гӀакълу кьун, кин нуж Аллагьас рижун ругел Аллагь рехсезе мацӀги ракӀги кьун. Нилъеца цӀехезе ккола, нилъедаго ругищ нилъ гьев Аллагьасе нилъеца шукру гьабулел абун. ХӀакъикъаталда нилъеца гӀун бачӀулеб гӀел гьелда гӀезеги гьабизе ккола. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола: «وأكثر نظر الخلق», гӀемерисеб гӀадамазул балагьи, «مقصور على الأسباب القريبة», гӀагарал асбабазда къокълъун чӀараб бугил. Нилъер гӀемерисеб жо букӀула материалда тӀад хӀалтӀулеб, дуниялалъул ишалда хӀалтӀулеб, шагьи-гъурущалда тӀад хӀалтӀулеб, цӀарец кӀудулъиялда хӀалтӀулеб, амма абадияб рукъалдаги, Аллагь лъаялдаги, Аллагь рехсеялдаги, Аллагьасе мутӀигӀлъизе ккеялдаги, Аллагь жиндие кьулел ругел гӀурхъи гьечӀел нигӀматазулги пикру гьабулел чи нилъеда дагь гурони ратулар. Гьелъ гӀакълу кӀиде бикьулеб буго ал-Имаму Раббанияс, цо ахираталъул гӀакълу, цо дуниялалъул гӀакълуйин абун. Ахираталъул гӀакълу гьечӀони, дуниялалъул гӀакълуялъги чиясе жо кьоларо. Чан вугев чи хъулухъ нухда бачизе лъачӀев, чан вугев чи дуниял нухда бачизе лъачӀев, чан вугев чи цӀар нухда бачизе лъачӀев, жиги-жуги чан вугев чи гӀелму цӀаларав, гӀелму нухда бачизе лъачӀев, ахираталъул гӀакълу Аллагь жиндие кьунгутӀиялъ. Аллагьас нилъее киназего мунфагӀат бугеб гӀелмуги кьеги. Ал-Имаму Раббанияс мактубаталда хъвавухъе, гӀакълул магӀад, ахираталъул гӀакълуги кьеги, дуниялалъул рокъоб нилъеда жиб-жиб жо жинди-жиндир къиматалдаги ва жинди-жиндир бакӀалдаги нилъеда бихьизабули. Гьеб нилъее къварагӀаралдасан. Гьединго нилъее къварагӀаралдасан ккола нилъер гӀун бачӀулеб гӀел нилъеца гӀезаби, хӀакъикъаталда гьадинан тарбияги кьун, динияб бичӀчӀи лъаялда хадурехун жал рукӀине дуниялалъул шагьаватазги, гьединанго дуниялалъул лаззатазги жал гуккуларелъун. Нужеца халабе, жакъа къуялъ щиб къварагӀун бугеб нилъее? Мадрасаби, мажгитал райгун цадахъ гӀемер суал бачӀула, хун гурони лъикӀлъулеб гьечӀин абун. Мажгит, мадраса гьеб ккола рукъ. Гьеб рукъ нилъеца магӀнавияб куца чӀаго гьабичӀунани, цохӀо нилъеца къадалда бахараб хӀарччуцаги, гьединго лъураб кирпичалъги нилъ лъикӀ гьарилищ? Гьаруларелъидал. Мажгиталде какде хьвадизе ккола, мадрасаялде цӀализе хьвадизе ккола, цоцахъе тӀаде гъоркье хьвадун, лъалес-лъаларесда малъизе ккола, Гьеб мехалъ рукӀула нилъ нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабураллъун. Гьеб буго нилъее жакъа къуялъ къваригӀараб. Жакъа къуялъ нилъее къваригӀараб ккола хӀалалаб ризкъиялде тӀаде нилъеца кӀвар кье. ХӀалаллъи-хӀарамлъиялъул батӀа гьабичӀого нилъ лъугьинчӀого. КӀиабилебги нилъее къваригӀаралдасан ккола нилъееги гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбия кье. Лъабабилеб гьеб хӀалалалъги ва гьединго гӀелмуялъги тарбиялъги нилъер гӀун бачӀулеб молодёжалда жаниб гьабизе буго лъикӀаб хӀал, гъветӀалда тӀад пихъ балеб гӀадин, нилъер гӀун бачӀулеб молодёжалда тӀад лъикӀал тӀабигӀатал разе ругел. Амма гьечӀунани, къуйдаса къуйде нилъеда жагьилаб умматалъул жагьлу бихьизе буго. Ва жагьилчияс жиндирго гӀамал гьабичӀогоги кидавцин толаро. Гьев ккола чӀаго хварав чи. ГӀарабазул шагӀирас хъвавухъе: «وفي الجهل قبل الموت موت لأهله», жагьиллъиялъулъ хвезегӀанго цебего хварав чи кколила гьев. «فأجسامهم قبل القبور قبور», гьезул чурхдулги хвезегӀанго церейила хубал ругила, чӀаго лъечӀев чи вугилев. «وإن امرأ لم يحي بالعلم ميت», чийила мунфагӀат бугеб гӀелмуялъ чӀаго гьабичӀев хварав чи вугила. «وليس له حين النشور نشور», ай гьев чиясе къиямасеб къоялъ тӀаде вахъизавулеб мехалъ вахъиги гьечӀила, жагьилчиясул вахъи кинаб букӀинеб, дуниялалъул рокъого хварав гъосул. Гьел кӀванагӀан нилъехъа цо дагь возраст араздасан борчӀун аниги, доб заманалъ тӀаде босун, цинги гӀузру нилъее кьун, амма гьанже гӀун бачӀулеб гӀелалъе гӀузру гьечӀо. Сундасан нилъеца гӀузру бачилеб? БукӀарагӀан тӀохьдул руго, малъизе чи руго, щибгоцин нилъее гьукъи гьечӀо, бокьухъе нилъ риччан туну, къиямасеб къуялъ жакъа гӀузру бачизе Дагъистаналъул халкъалъе щибго гӀузру гьечӀо. Цогидал ракъун ругеб мехалъ гӀурцӀун руго, цогидал къечун ругеб мехалъ къеч хьван руго, гӀурал руго, иццал руго, лъарал руго, нилъее камураб жо щибго гьечӀо. Гьеб буго, хириял вацал, нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къваригӀаралдасан. ХӀакъикъаталда гӀелму гьеб ккола чирахъ, гӀалимзабиги ккола умматалъул чирхъал абулеб. Нилъеда бихьула чирхъида жаниб букӀула лъабго гьадинасеб гӀучӀ. Гьеб лъабго гӀучӀалда тӀад букӀула спирал. Гьеб спиралалъ кьула канлъи, цинги кьула гвангъи. Гьелъ гӀелму жиб букӀине ккола гӀакъидаги жаниб бачараб. Гьеб гӀелму жиб букӀине ккола шаригӀатги жаниб бачараб. Гьеб гӀелму жиб букӀине ккола ихӀсан, чиясе тарбия кьеги жаниб бачараб. Лъабабго гьечӀони чиясе гӀезеги гӀоларо. ЦохӀо мужаррадаб гӀицӀаб аманту биллагьалъги чиясе пайда кьелищ, Аллагьасда иман лъуна абураб, жакъа гӀемерисезул нилъер гьеб букӀулеб? ЦохӀо мужаррадаб гӀицӀаб шаригӀаталъги нилъее щиб кьелеб, хӀайя гӀала салатин ахӀидал машгитале нилъги улел гьечӀунани? ЦохӀо мужаррадаб ихӀсаналъ, тасаввуф абе, тӀарикъат абе, нилъее щиб кьелеб? Нилъеца ракӀ-ракӀалъ хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъиги гьабун, радакье рахъун Аллагьасда цере гӀудун, радал бакъанида Аллагь рехсун, жиндирго напс жиндаго гӀудубигӀан бихьун, къиямасеб къуялъул хӀисаб-суал рекӀеде щун, инсанас живго куцулев гьечӀони, щиб гъолъ нилъее кьелеб? Гъолъ нилъее кьезе щибго жо букӀуларо, загьирияб сурат гурого. Нилъ ккола хӀакъикъаталда гӀемераб захӀмалъи нахъ бугел чи. ХӀакъикъаталда нилъеца пикру гьабулеб анани, нилъеда гьимулев чиги вихьизе вукӀинчӀо. Гьеб гурищ абураб ХӀасанул Басариясда РабигӀатул ГӀадавиятица радияллагьу гӀангьаялъ жиндие русасе ячӀайин абидал, ячӀинила лъабго суалалъе жаваб кьунани. ТӀоцебесеб рухӀ бахъун жий кинила цинги ккезе йигей, хӀуснул хатиматищ щвезе бугеб жиндие, тӀуйтӀизе йищиго къусунищ хвезе йиго лъалищила? Лъаларин абула ХӀасанул Басарияс. ЛахӀдуялъул жий лъедал Мункар-Накирасе жаваб кинила кьезе бугеб? ЦӀехула гъолъ гъосда, гъос абула лъаларин абун. МахӀшаралде тӀаде рахъидал гъолъ абулеб гъосда, жиндир кванар рахъалдасанищ кагътал кьезе руго, квегӀаб рахъалдасанищ кьезе руго абун, лъалищила, лъаларин абун. Гьебщинаб балагьги нахъ букӀун жий рус-рукъалде регӀун гьечӀин абун. Балагье, нилъедаги гъоздаги гьоркьоги батӀалъи зубал ракьаздаги гьоркьоб гӀадинас. Гьелъ нилъеца нилъер гӀун бачӀулел гӀел ругьунабизе ккола гъозул сияр-сулукалда, жакъа бугеб кӀалцӀуцаги хъахӀаб ханждацаги нилъ бубудичӀого рукӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цо-цоязда ккола цо вали-шайихасул кверда убач гьабунани, кагӀандайха дов чӀухӀун вукӀула абун. ХӀакъикъаталда инсан нечула гӀаксалда Аллагь лъалев чи. Гьелъ ГӀабдулкъадир Жилани, къуддиса сирругьу, цо къуялъ жинда живго макьилъ вихьанила, КагӀбаялда къвалги бан ва живги гӀодилев вукӀанила, БетӀергьан Аллагьин абулеб букӀанила гъос, гьаб жиндехун хӀусну-занну гьабулел, берцинал бербалай гьабулел гӀадамазул берзукь дуца жо хӀисаб-суалги гьабун къватӀив чӀвазавулев къуялъ беццагӀаги вахъизаве жинда гъол рихьичӀого рукӀизейинаб. Гьеб ккола камилал чагӀазул тӀабигӀатги гъозул сулукги. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ халкъалъухъ балагьараб заманиялъ цохӀо загьиралда исламалъул сурат гурунани, хӀакъикъаталда батӀиналда нилъер чӀаголъи букӀарани, нилъеда нахъ букӀизе бугебщинаб жоги нилъеца хӀисаб-суал гьабулеванани, нилъее якъинлъизе букӀана аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жинда лъалеб нужеда лъалеб анани, нужила гӀемер гӀодизе рукӀанила, нуж дагьал релъизе рукӀанинаб. Гьеб хириял вацал, нилъ руго Аллагьас гӀакълуги, гӀелмуги, лъайги кьун ракӀалда гьарурал гӀадамал. Гьеб ккола цогидал махлукъаталъе кьечӀеб жо. Ва гьеб кӀиябго гьабуна Аллагьас жиндалъун, битӀун хӀалтӀизабунани, нилъеда кӀулеб алжаналде лъугьулеллъун, гьениса нилъ рукӀине Аллагьасул заталде балагьулеллъун. Ва гьединанго нилъеца гьеб кӀиялъего шукру танани, нилъгоги нилъер гӀун бачӀулел гӀел жагьиллъиялдаги гӀезабунани, Аллагьас нилъ тӀамулел нилъеца жиндица кьураб нигӀматалъе шукру теялдалъун жужахӀалде улеллъунги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца халабе, цониги махлукъаталъе Аллагьас ихтияр кьечӀо жинда цебе 25 нуха эхетиз, нилъее кьуна. Гьединанго цониги махлукъаталъе Аллагьас гӀакълу кьечӀо, нилъее кьуна. Цониги махлукъаталъе гӀелму кьечӀо, Аллагьас нилъее кьуна. Пилалде гӀунтӀун Аллагьас инсанасе мутӀигӀ гьавуна. Аллагьас инсан ракьалда жиндир рахъалдасан халифалъунги гьавуна. Гьеб гӀеларищ инсанасе кӀудулъилъун дуниялалъул рукъуб Аллагьасул рахъалдасан? Цинги гьев инсан лъугьанани Аллагьасе гӀисян гьабизе, Аллагьас амру гьабурабщинаб жоги тун, нагью гьабунщинаб жоялда нахине ва дуниялалъул рукъов жив зулмуяб нухалда жив хьвадизе, цинги гьев чиясда я дуниялалда, я ахираталда Аллагьас баракат лъелищ? Кидавцин лъулар. Гьел дин, гьеб ккола инсанасе регулировка гӀадинасеб жо. Регулировка гьечӀунани рес гьечӀо, ифрат-тафрит букӀичӀого, я гӀурхъулъа, я къай букӀичӀого. Нужеца халабе, хӀакъикъияб битӀараб дин бугеб бакӀалда зулму букӀулар. Нилъеда хулафау рашидуназул заманиялъ гьеб бихьулар. ХӀакъикъияб бичӀчӀи диналъул дин бугеб бакӀалда нилъеда бихьуларо анаша. Нилъеда бихьуларо гьединанго спайсал. Гьединго нилъеда бихьуларо зина. Гьединго нилъеда бихьуларо насваял, гьеце цогидаб. Гьелъ хъвана Аль-Бусирияс байтал, цинги дуца дур напс квегъейила, напс квегъичӀунани, гьеб напсалъ дуда тӀад кверщелги гьабунани, гьелъ мун я гӀайибалъукье ккезавулила, яги гьелъ мун хвеялде ккезавулин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, хириял вацал. Гьединанго нижее букӀаралдасан ккола ахир абун, нужер росдае, цинги кутакалдасан лъикӀаб къимат буго нужер цинги гьаниб цинги гьарулел мероприятиябазулъ нужер росдаца кколел бакӀал халабун. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьаб дуниялалъул рукъу бугеб жо дагьаб жо буго, ахираталъул рукъу нужее щвезе бугебщинаб жо халабунани. Гьел дуниялалъул рукъу чӀаголъи гьабурасе ахираталъул рукъуги батула. Дуниялалъул рукъу заман гӀадада хвезабурасе ахираталъул рукъуги батуларо. ХӀакъикъаталда нужер росдаца лъикӀаб гӀахьаллъи гьабуна, цинги кинабго росу гӀахьаллъизеги гӀахьаллъана, кинабго росухъ. Аллагьас гьединан рекъун рукӀизе, берцинго цоцалъ ракӀал журан рукӀизе, диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабизе Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Неца нужееги дугӀа камун теларо, нужеца нижееги дугӀа камун туге. Нилъеда лъаларо лъил Аллагьас нилъер дугӀа къабул гьабилеб абун, нижеца нижер кӀалъай гьаниб лъугӀун тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.